Бу күннэргэ Абыйга «Сырдык дьолу түстүүбүн» диэн олохтоох автор Карл Новиков «Быйаман» алтыс кинигэтин уонна ырыаларын компакт-дискэтин сүрэхтэниитэ буолла. Тэрээһиҥҥэ суруйааччы үөрүүтүн үллэстэ үөлэннээхтэрэ, доҕотторо, Хобо литературнай түмсүү кыттыылаахтара, дьаһалта үлэһиттэрэ кытыннылар. Екатерина Соломова кэпсиир. СССР кинематографиятын туйгуна, РСФСР бочуоттаах кинематографиһа, Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, тыыл үлэ бэтэрээнэ, Абый улууһун гимнин ааптара Карл Новиков Буйаман 80 сааһынан бэйэтигэр бэлэх оҥоһунна. Мин суруйууларбынан музыкальнай оскуола үлэһиттэрэ уонна кэнсиэр кыттыылаахтара сүрдээх үчүгэй кэнсиэри туруоран миигин сүрдээҕин үөртүлэр. Наһаа махтанабын. Дьоро киэһэҕэ суруйааччылар союзтарын председателэ, народнай суруйааччы Иван Васильевич Мигалкин литература сылын чэрчитинэн кэлэ сылдьан кыттыыны ылла. Кини Быйаман айымньыларыгар үрдүк сыанабылы биэрдэ уонна Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр аатыгар олохтоммут суруйааччылар бэлиэ знактарын туттарда. Карел Трофимович Новиковтыын билсибитим хастаһы буолла. Кини айымньыларын ааҕабын, бу айымньыларга хоту дойдуга таптал, дьахтарга сүгүрүйүү, ыраас тапталы үйэтитии тустарынан бэрт имигэстик хоһуйар идэлээх. Карл Новиков поэзияҕа элбэхтэ үлэлэһэр. Ол курдук ийэ айылҕатын, дьонун-сэргэтин, Индигир өрүһүн үгүстүк туойар. Кини суруйбут хоһоонноро дууһаны долгуталлар, истиҥ иэйиилээх ырыа буолан көтөллөр. Дэлэҕэ даҕаны ырыаларын хомуурунньуга таҥыллан күн сирин көрдөҕө. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.